Good morning mga ka-viewers. Meron na naman tayong masarap na ulam. Ayan. Subscribe aking channel, Ramvlog 29. Ayan. Yan guys, 2 kilo po yan na pork chop mga ka-viewers. Imamarinate natin yan ang pork chop. Lagyan natin ng mga ingredients. Calamansi guys, number 1 po yan, calamansi. Pag ganyan na mga pina-fried ang pork chop, masarap po yan guys, para sa mga event, kasal, binyag, ayan, ganyan guys. Tinimplahan, asin, pamyenta, and pampasarap. So guys, meron naman tayong masarap na braided pork chop. Ganyan lang guys. Number 1 guys, calamansi. Yan guys. Yan guys ang nagpapasarap ang ating pork chop, braided pork chop. So marinate natin muna para yung lasa manunuot. So ganyan lang guys ang mag-fried ng braided pork chop. Simple lang. So mag-shake muna tayo ng 5 itlog. Ganyan lang guys, gagawa tayo ng itlog, patil, breaded, crank breaded, may flour, tapos ihalo dun sa breadcrumbs, sa itlog. Yan, sausaw natin dyan, tapos dun sa breadcrumbs para masarap. Yan. So, ganyan lang guys. Harina, itlog, breadcrumbs. Yan. Para magiging golden brown ang ating braided pork. Yan. So, ganyan lang guys. Ang mag-fried braided pork chop. Yan, antayin natin ng golden brown. Sarap to guys. Pwede sa event, birthday, o ligo, pwede yan guys. Mino yan, simpleng ulam pero masarap po yan. Ayan guys. So ganyan lang yung ingredients guys: harina, breadcrumbs, egg, pamyenta, pampalasa, calamansi. May simple ka na ulam. Ayan guys, simpleng ulam lang yan guys pero masarap. So pwede yung gayahin yan guys, ang ating braided pork chop. Ang sarap ng braided pork chop guys. Ayan, palit-talin natin para magiging golden brown. Yan, ang ganda pag lagay ng braided crunchy yan guys pag naluto. Harina and itlog. Yan guys, ito guys ang ating product. Bumili kayo ng ganyan. Swak po yan sa lasa.